Ave spate viole tua lea fiafi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atele aisa mi ingo le tua e ala ilau pati. Matul taulanga whaftai le tua. Glory,
glory, glory, glory, glory. Elelei oe ele atua. E wha maulava lo alofa. E wha maoni lava oe tama. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Elelei le atua. Taimi umalava. Praise the Lord, praise the Lord. E whawhelo i atu, tātou a inga le nea fiafi. Tā pena e ave lau taulanga whaaftai le atua. Whawhelo i atu ai au auna le atua. Lava Lord, tātou pōtipitonga le nea fiafi. Ia sauni e ave lau taulanga siva, o lau taulanga pese, o lau alanga, o lau pāti, o lau inga. Ilo tātou tupu sili le nea fiafi. Leo le ata atu le tātou pese alu e whawheiloai lou a inga le nei pō alu e whawheiloai se tangata whai ai. Jesus, love you so much. Mahalo, lava le whamalosi mai lea fiapi. Hallelujah. Glory le tua. Glory to man. Pesa ilo tua. O sao te siva. O sao. O sao te alanga. Oh, shout at me. Well, let's walk. Elelei lava oe tama. I bet my pepe I bet my pepe Hallelujah. Oh, shout te pati le tua. Elelei lava oe tama. Hip, hip, hip. I bet my pepe Sao te lalo leli, no, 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 no. Oh, sao te lalo leli. Oh, sao te lalo leli. Oh, sao te lalo leli. Hallelujah, hallelujah. Oh, sao te twisi leli.
sawa te aso. No, no. Whoa, shout it to me. You're let to whoa, shout it to me, Lily. Hallelujah. Hata party. Hallelujah. Whoa, sawa te pese. Yo ele tua. Ele lava se tu samai. Pese. Uo sawa te pese neri. I be hallelujah. Look what the Lord has done. Hey, hey, hey. Look what the Lord has done. Hallelujah. Look what the Lord has done. He healed my body. He touched my mind. He saved me just in time. I'm gonna praise His name. Hallelujah. His name is just the same. I'm gonna praise Him. Look what the Lord has done. Glory, glory, glory. Epa ia oele tua. Eta tau ia te oele tua le vinga. My burdens down. Glory, glory. Hallelujah. Since I lay. Yes. Glory, glory, glory. Glory, glory. Hallelujah. Since I laid my burden down. Glory, glory. Hallelujah. Since I laid my burdens down. Glory, glory. Hallelujah. Oh, ia le nana whasauloto ia te oi. Yesu e. Aia whamalolo. Aia whasauloto ia te oi. Yesu e. Pesa mai ai Yesu e. Ele ai lava se tasi. Wala oi. O matau whama mai. Tinga ma
puapuanga. O te tulai. O te tulai, o le tua. Harvest taulanga pati le tua le apiapi. Yo le tua ele le lava oi. Le maualunga e sili ese. Kaptaita ma o lau suapa o matou whai ai me oma. Le maualunga oe lo matou atua. E tatau lava ia te oe le whanetanga. Wa ele ai se tusa ma oe tama. Hallelujah. Talatu lo loto ya tamale ne fiafi. La tata utapo ya tu ile tua le nei po. Ale tala le ale tua na fai tangata o kiti ona oe na le toa malosi. Oe na le toa malosi. O te awina atu ea. Oe le tu a ingo Israelu e whaumatia le tu taua mitiana. Nei polo mātou atua, la mātou saune e watu mātou taulanga i ate oe. Ao le tau tinonga leo le tangata o le tua. Le tua a whaiwa lofa ngia oe au. Ie au maia le tua se whailonga o te iloa ai. O oe o lo tau tala maau. Nei po Ualesi na tapena le tangata o le tua lana taulanga. Ma ia whaatali, whatautino i le angelu. Whaatali atu se walu e mai lau taulanga. O le ano le manu, o le sua o le manu ma le aretu. Afe mai le tala tuspa ia. Ina wali lingi el taman loa le sua le manu i lungo le papa. Ona pa mai leo le afi mai le langi. O le tātou papa, o le tātou olo mawalunga o Yesu Keriso. O ia o le afi maai. E mana o mia le toe saa o tātou tangata. E mana o mia le toe whangau ngao o tātou tangata. Ai sei sau le tua e whaafou i tātou. Wao leo o tātou iai le nei vaiaso. Vaiaso muli o nei tau sanga luafe lua sifuru ma le lima. E mana o mia le toe whaafou o i tātou. Hallelujah. Hallelujah. Ina watu le angelu le pito to'o i lunga o le papa. Ona pa mai ai leo le afi mai le langi. Ta pena lau taulanga le nei po, ta pena lau I inga le nei afi. Fala ei lo atua. Glory, hallelujah. Glory, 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 glory.
Ioe tama. Yes, Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory. Watu wa ilo whaptaile tuon le po. Watu wa ilo pati pati. Aleo lau taulanga whaptaile tua. Glory, hallelujah. Oh, we worship you, Jesus. Tapena la vi inga leia fiafi. Yes, Lord. Yes, Jesus. Glory. Ya yo ia ile menei. Fala e lo watu le po. Alanga atu ia te ia. Tau tau atu lo na lofa. Ai lo atu lo na whamaoni. Yes, Jesus. Whaftai tama. Whaftai anganga paia. Whaftai Yesu Keriso lo mato wali I whaola. Elo leo lea fiafi. Fala elo watua elo taulanga vi inga. Tala mai ele langi. Matou fala e oile tua lea fiafi. Si ato matou leo, matou alalanga ia te oe. Wai mamana le tua au maluenga. Oh. Ese mai ai. Hallelujah. Glory. E paia oe le tua. E sili sili ese oe tama. Oe o le tua matautia. Ese mai ai. Mātou te whālo alo ia te oe tama. Atou ifo mo mātou alalanga ia te oe. Awa ifo tuli vai uma ia te oe. E tau tau e lau lau whaiwa uma lau suapa. Ta tau lava ia te oe Iova.
O tau whai totoa. Yo e tama. Whaftai le tua. Glory, hallelujah. Whaftai le tua. E ai se upu, e ai se ngangana. Waele mawhai le tua e sangata on tala ina alo mamalu. Tala mai ele langi. Tama. Le ai se upu. Le ai se ngana. Le ai se mele tua no pala tala ina lo matautia. Se upu, e se ngana. Si atu matau lima, si atu le tua matau loto yatoe. Si o matau whapaleina oe le tua le po. Saune avelo mi inga yatamale le afiafi. Worship you, Jesus. I said to Samoa Tama, Epaia, Emamalu. Oh, glory, glory, glory. Oyo le tua ofofongia. Oyo le tua faiva venga. Oyo le tua sili sili. Oyo le tua matangofie. Mataufa pale yate oe. Mataufa la e yate oe le po. Mataufa ofu yate oe le tua ilomi inga. Awa e tatau yate oe le tua. Le taulanga rau whanau le le po. Oi matau tama le tangata we manatu mai ai. Oe le tua whamalolo. Oe le tua manuia. Oe le tua le matai sau. E ao lau pule tama. E tapua I tangata uma ia te oe. Hallelujah, Lord. Ele ai se tu Samoe. Oh, we worship Jesus. Oh, glory. They say tau fia oe le po. Oh, glory, glory. Faftai Yesu.
Aftai anganga paia. Glory, hallelujah. Yes, Jesus. Mato te alolofa ia te oe. Mato te whalangolango ia te oe. Mato te whatua tua ia te oe. Aftai. Aftai le tua. Mata o mai le tua nei po. Ana le se no oe le tua. Mata o te le maua le tua. Te le male ano ai o aufa manu yanga. Whaftai lau a fionga pa ia. Mata o maua i le tua le taiala. Whaftai le tua i au au auna. Tai le tua i lau au angelu. Tai le tua i lau paia. Tātou pepese mai ai o le langi. Fata ele le tua I mātou I lo mamalu le o piapi. Au le tua I mātou I lo paia. Tapua ia te oe le tua. Tangata uma. Mātou tau tau le tua lo suafa. Eifo ia te oe le tua. Mātou te tapua ia te oe tama. Mātou te ifo. Mātou te alalenga. Ea tua e o le langi. Oh,
Hallelujah. Ei fole tua tangata umai ate. Ei fo, yo ele tua. Glory. Thank you, Jesus. Toi pesa tasi mai ai ai po. Le tatawi e te oe le tua le liinga. Tapo ya tu lo watua le po. Papale ya teia. Epaia, oh, lo matou a tua. Ualesi a tuai lo leo lo atua le po. Aptaita mai le malosi. Ai le tua. Ke fa ato toina le tua lo matou fa malolonga. Si ai lo leo atu la wiinga le tua. Eu le tua lo fa maon. Oh, we sing. We shout, we praise, we magnify your holy name. There is no other God, none like you, O Jehovah, O Jehovah Saloma, O Jehovah Nese, Jehovah Ire, O le tua, na pui pui matou, O le tua na foi mai le ola ia tei matou, O le tua na au mai le manuia. Halanga ilo watua. Papale ya te ia le ne yapi yapi. Sing, Lord, worship Jesus. Hallelujah. Glory, glory, glory. Continue to worship our God. Awau lau taulanga le nei po. Le eisa isi taimi, le eisa isi avanoa. Tātou te le iloa pe aulia le aso atai au. Tau lona ma tau tia. Tātou te tāpuai a te oe tamara. Glory, glory. Tai tamai lo mamanu. Tai tamai lo paia. Tai anganga paia e te tai taina le nei sauninga. Tai Yesu Keriso I lo toto. Ufi ai mātou tama. Lau ami o tonu, o tau ami o tonu ina ai mātou. Glory, hallelujah. A thousand generations falling down in worship to sing a song of ages to the Lamb. Le eise tau fia oe nei po. A fia alanga I lo watua. A fia pese I atama le a fiafi. E moni lava oe. Your name is the high.
ai lo leo. Si ai lo leo. Tala tu lo loto ya teia. Oh, throne, the dominion, your power and position, your name stands Oh, si te te le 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 mo. Nara Messiah. is the highest. Your name Lo suafa. is the greatest. Lo suafa e matatia. Stands above them all. Your name. Your throne and dominion, Yes. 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 Tu samai. stands above them all. Emawalunga, olosuapa, esilisi, eselava, olosuapa, imea umalava, onokoali. Desce lo atua. Tau tau rana matautia. Sing out his glory. Shout hallelujah. Yes. Glory. We worship you, Jesus. We lift you up. We lift you up. You are holy. You are holy. Oh. Glory, glory, glory. Let's say, Tautino, alanga ila watua. Oh, yes. Matawa mayasitia oele tua. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Sikele mandelele bo. Sitete. Hallelujah. We worship you, our King. Ole alefa male omeka. Esili sili oe yatua umalaba. Yes. Matau teifo. Matau tepese lo fama. Oh. E matangofie oele tua. Fapale matau. Oh. Hallelujah. Oh. Ualesi ai lau leo le afiafi. O angelu wa alalanga. Pese mai el tatau ainga. Yo etama.
Hallelujah. Te pese mai ai. Angelua ala lama. Oh, we worship you. We lift you up. We magnify your holy name. Oh, glory, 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 glory. There's none like you, Jehovah. Fafetai, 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 fafetai le tua. Hallelujah. Atu aftaita mani po. Taulang ali alau whanau. Matou mai mo matou loto, whawhetai mo matou loto ato toa. Se a watu lo matou malosi. Mea uma wa tonu ia te matou. Te o matou pati ai le tua mea le lei. O mea silisili ma mea matango fie wa e whaia mo I matou tama. Se e whainu mia I matou le tua I lo le lei. Ya matou fo'i ma le alanga I o matou loto le tua mo matou mautino. O lo sisila mai pea ufufonga le tua I lunga o lau whanau. Matou anganga whaftai le atama wa e onge le ngangana. E uma matou upo e tau whamatala le tua. Lo matau tia ma lo silisiliesi. E le sui ai o e tama. O e lava mai le vavau e o I le whavavau. O le atua o ana nafi o le so e o atu I le whavavau le atua tolu tasi pa ia aftai tele anganga pa ia le nei afiafi whaau e oe le matou sauninga le nei pō alofangia le atua tatala whaau le whaalongo a lau whanau suoto sinaina le atua o matou ele matou anganga matou loto le atua nei pa ai lau upu I o matou alolofa ia te oe, o matou au na pe ia te oe. Tusa malau wala au ia te matou. Whamanuia I lau I kalesia. Taita mai lau whamalolonga, tai lau whasaolotonga ia te matou. Matou maua I le tua le oli le nei pō. Ngale lei lau ainga mai mo mai lungo penga te whailangi tama. Tawhe atu le tua. O manuia, ma lava atu le tua le ola I o tangata. Mai se le li o le matou saune whaalongo I lau upu nei pō. He talai mai a se o matou whaalongo longo tamale le fiafi. A manuia le tua I matou uma, mai se nisi o matou le mafuta le fiafi. Au na, se I o lava I o matou whanawiti. Whaaftai tele tama, o le matou tapo inga le alatu ia Yesu. La matou wo pele ala langa fatasi fana o le tua. Amen. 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 Ia anga I fa e loa I se tangata nei po a sauni le upo le tua le fiafi.
tūlau na whaia le whatalofa I se lima nei po. Praise the Lord. Hallelujah. Tell Jesus somebody tonight. Glory, glory. Are you ready? Yo. Patilima. Matangofie. Yoe wasuio tato walanga. Siva fale nganga. Wapatilima. Vericiano, Sivano watu lepo. Hello. Tasilua tolufa. Afa peo wa setina. Po wa se teine talavo. Lango tato faila unga. Ole tina ole ngawenga mai Samoa. O tele nofo le leila pe fa peo wa setina. Amene o tato faila unga le fiafi. Ia ole tina por fatua o sunga fa fiangainga. Hana Ualesi ave se pate via le tua le fiafi. Ia leo le alava mai le upo le tua mo tato le. Ngai taplo nei pa. Are you okay? Are you here tonight? Are you prepared for the word of God? Amen. Glory. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. To ave se spate via le tua le fiafi. Ole tinaya hana o se tinata talo. Ole fale tua ole fai fe au. Ole tinai to tele lana whanau. Ile la lolangi a toa. Ave se pate via ile tua. O se tina le lei e fautua mo le ngaluenga le tua. O se tina tatalo. Amen. O le tina vivi. Say amen. Amen. Ia tu fatase o au
Whawhenua i tātou whailaunga nei pō. Ia le whaletua, le whaithiau. Hana Ualesi. Pataiting le yafi. Ya, alala mai no fuanga le ne yafi. Ma ma se pastitele ana vi ya le tua. Pati mai. Pai lolo oli le tua le ne yafi. So e pati vi ia le tua le ne yafi. Praise the Lord. Alanga mai le tua. Fai va venga le tua. Ia va venga na le tua e to ya la pai mai ana le na le tai ao e to su mai a fio mai le yafi. Ia wa e sila mai o va ia tu. O au ina pe le masina so tato ainga. Ai mai se le tamalanga ruenga ma le faletua. Ia ma le loa lo se tato e kalesia ye ma tofi. Mai ai se au pitoi matua se ia o foi se au pitoi titi. Ai mai se foi ai matou nei mai Samoa. Eu ia fisu ia ino tau. Ai fa tai le atua. Lana fa malo longa ia te matou. E vi ia ai pe le atua ile nei ia fiafi. Toi alanga tasi mai ele le atua. Praise the Lord. Pa uma malosi. Fai uma malosi. Toi au mai se pati e vi ia le atua. Praise the Lord. Ia le anga wau. O le faila uma po le famalosi le nei apiapi. Tato wo sa o lo di tato wo kalame le nei apiapi. Ya, fai sa ata mai vi ia ai le atua ina ata. Hallelujah. Tango e ulo tua oi pe. Wa mai oi. O e oli o e fia o e malosi. Praise the Lord. Say praise the Lord. Say amen. Amanu lua kwa ska kwa kale si o ngi au kula sa mbona munga mai ku fia le anga o tatu o tangata vi ia le atua I kama kala fi ai la fi feinu le upo le atua ya ya la ngi ya foi mal poto ai say amen ya vai mai le tim tai o le fa uma madosti po o le fai uma losti ona winga fa uma lua fe male lua 10 male 5 o e ma losti pe a e pe fai u le lua fe lua 10 male 5 o tu mau lo ma losti ai le ma losti mai January February March ai o mai a kuseta male ngota tanga vai to ama se pati e vi ai le tua alanga mai amene ya ka ko su e oi assim mera ngai le kofu mai man kuspa ia a ia kero ngi mau pepa ia ole matua le la uma e maua mai ile o se fa malosti lua le tupu ilona mata upu elua praise the Lord afa yo yailo lau pelu praise God lua le tupu ilona mata upu elua tasi lava le foi upu o te faita wina a o e tangtanga iane I lau pelu whale nganga. Whai peiba. Wa umana la sopoiatu. Sopoiatu leo yoritana na ngailo ka ua mai yoritana whai peiba. Wa umana la sopoiatu yoritana. Una whai atu leo Elia ya Elsaia. Whai maia bese a se mea o te whai amo oe. Manu ole I abe se na au ya te oe. Ona whai mai ai leo Elisaia. Ia whaalua mai lo wanganga ia te au. I leo whai pātoa a ona upu. Ia whaalua mai lo wanganga ia te au. Say praise the Lord. Say amen. Ia whaalua mai lo wanganga ia te au. O Elia ma Elisaia. Lo e tātou whanau ma yus. O Elia na abeola ina le langi a ia. A o Elisaia, praise the Lord. Kei loa o Elia tala vau mai Israelu. Na ave whatanga tau wa ina Suria. Whafonga mwhalongo le le tala vau ia whape na so tala vau. Ai al watu, whai ma au na e nofo le to alua. O le tai au malosi. A o le tai au le na. Ele pela, a ea. A o wawa ai ele nei tala vau ma le nei titi. Le whamatala atu el sai. Whai mai le tene titi. Se anoa.
ana nei le profeta o Samaria na te faate a eseina le pela o lo matai ma se pati e vi ia le tua. Praise the Lord. You know youth, time yo o elo talabo time lo tau mafai e avatu mamoli moli se fe au te fa ma losi ai se isti po se talabo po o ai lava o la waonga o la ngaluenga wherever you are o lo time le nei tau mafai e fa ma losi ina ia hola se te anganga e ke loanga sa ili ai ele tupu ma le tai au le tangata le awa yo e sai le kupulanga le fai aku ya ia sai ya lo tofu i vai tafe ai ma walunga le loto wa o ia tai au malosi. Praise the Lord. Ai fa mai ele ia vai le mea lai mo foinga ia ai muli ane fai aku ia le skamaka anga se me ke le fai mai ai nei le profeta ia te oi e ke le fai anga no wa ke ko fafi ya na tau te sila fia uma fa malosi mo talabo. It's time for you have something to say to your neighbors or to your friends, just to encourage them for 2026. Ya umejipata hivi ia leo tua. Amen. Hallelujah. Ya ole awali la ngale ifa autu ya tato tala ile ya fiafi. Amen. Ete lo afa mena fina ngalo le tua abatu ia elia ile lang. Matala savalinga le awali ia mata atu ikirikala. Amen. Pai mai ia elia ya elsaya. Oftalai le tua ke anu. Ai no foia o ingese u walwaku fea. Petel ia. Ai te no el tangata. Tu se ole mulinga a Elisaya ya Elia. E te tau foia na ia te oese na manatu. Ya se me alelei se tangata e te iloa e ola ilo wanganga. Try to follow that person or those people. Tau mafai e te muli i tangata ia maua ai se manuia. Praise the Lord. Mai sa pati e ia le atua. Pai atu ia Elia ia Elisei. Ufuia o inge. Alaila ni kia waku i pete. Fai mai ia Elisei. He ai. Lo soi fua le atua. Ola foi o ia Elia. Te le tu ua lava oe o ke alu ama oe. Praise the Lord. Awanga i atu i peteli. Safa pena foi ona toi fai atu foi ia Elia ia Elisei. No foi o inei. Wao o fina ngalo le atua o te alu atu. Ifea. Jericho. Praise God. Amen. Ele fiwa ia Elisei ame Elisei. O lo so i fua la tua o la foi o Elia ele ma fai ona o tua o take o ama oi ali kai milale ngai le wange aisi o profeta fasala veis kamo Elisei foi la ia da fama que no ele la avelo o plomatai a ferme que sanga alu ya le alu ya o fesa fe au ko ainga mas sa pati ia le tua. Kene alu ya oya le feste me ai mau ma kwa ka muli foi le kahaka. Praise God. E fai ngata le savalinga sikamo o Elisei ai tu o Elia ai se e ki ngale mamao le mea o alu ai Elia. O le alu ya le tangata nau lo na loto. Le tangata lo o pulu nau i fa manu yanga. Baba ai ona mata ya Elia. Praise the Lord. Kino foi Elia le nga ave. Ile inga nga al fafinge malana tama le nga wa ko e mengi vai se ale inga le fa me ko sil utang umana ma oti le la muli ya Elisei ona umanvia popula ya mata o Elisei au mai sa pati e ia le atu. Praise God. Papena na fai ya Elia ya Elisei ele ma fai ai se now pulu now e muli ia maua mai se pa manu yang praise the Lord. Ai ke lo ele aka nga perfecta filosofia e ata o fa fita uli
o nganga fasalabe o lo o tau mafai awange yo o mene manau ya le tangata ai famanu yang. Praise the Lord. Papenga umaka kusavalinga ai maya Januari o baya February ngewa kakobo mane masinga muli aso se pulfitu sufiku se pulfitu le nei aya ole nga ke fe ko ai mafafita uli ele mafafita uli aya ole tangata na ifa manu yanga pa tu lunga kambo awa ke pa sa fa pa tu lunga tamo momo puna wai puni me nga ke nga mwa yai fa manu yanga mai le tua. Praise God. So fa awa ule mananga aya Yeriko taun watu yoritana ya masikala o eli yang fayes kama o sayang ila keo denga ni sabalia muli aku ayo o watu yoritana o inana tu wai elia ma avane lo na ofutele tata ai mataya ile bai awa fele mfangau be ya me fele ko puya Israel nga o este mai akupitu tuli lo mai aya ole sami luma ai kupito tua le lo para fafer o aina fitsosuani ole atua aya fa pena vai lua ina le sami ula mas a parte e ia le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Fa pena na mena tupu le ofulea o mafai ai va ngata vai lua le vai le o lo le abali ia o saba vali le ilistitaya ngai le tasitu ina wa o le fainga malanga itala atu o yoritana o ina na fatu afesili hai elia ya sai o le asemete mana o ye o te faia moe. Praise the Lord. Amen. O le asemete mana o yai o te faia moe ele kele se pikole kandia elia anima falua mai lo wanganga ya te ai le tangata mana o fa manu yanga le tua. Praise the Lord. Falua mai lo wanganga ya tau le nganga le langa lua ai elia mfai ai babenga le nganga le na lo mana o yai ia Elisaya maya Elia au masa pati e ia le tua fai mai la tato tim le nei tau sanga fai umalosi fa malosi awange e fail aya le ko umisa balinga e umatesema aya a olesia ko kikia ya o il fa un testem ai ko pa le vai kai me fianga le vai tai me onanga le vai tai me poula aya fa malos. Praise the Lord. Vi ia le tua fa mai ia Elia ya Elisaya ole me fa ngata wa e fa mai ai fa tai pe fa ye kupule me o a tupu o ngai lo mai e tupu aya e apea ave ye le lang ing ayona ilo atu ia bi ia le ali aya. Praise God. Aku sampai kau mai al foi upuna le sepulu ngai. Hallelujah. Ia le to foi pe sepulu. Praise God. Fai toi le oia o le mea fai ngātau e fai ia a fai te iroa mai ia upea ave se ina u ia te oe o le whapea lea ia te oe ai a fai lea o na le whapea lea. Amen. Pai ye be anga ilu atu wa loa le elia la ngalu le o fina ngalo le atu e watu i le lang ya o ia le tangata na ave o la ina i le lang di ia le ali ia ngawa ia le fape ai te loa a sababali wa ke ia Elisaya kariotafi mano fo fata vale afi ngawa wo ifo ngale loa i elia wa ave la ina le lang. Praise the Lord. Mai ina wa fi wa elia le lang na pa u ifolo na ofutele foi na ia na tai ai le vai ngale vala awa elia wa lo na tua ai le hanga o le tua Hana me uma ale me na na ia Elisaya muli ina ia na mawaina le fa manu ya wa alu elia le lang pa u ifolo ofutele tango ia Elisaya. Praise the Lord. At watu foi leo Elisaya nga ile vai leo o Yoritana taya ile vai ona ale vai lua ina le vai wa mafai ai ba venga Elisaya le ofu Elia e ke malama ile haitu ole afio wa Elia le lang ole hata ole afio atu Yesu le lang
Awina mai le ofu e lia pa umai. Le anga pa ia lo fesosoani, ma lo fesosoani o tato fesosoani. Tato te malo losi ai, praise the Lord. Hallelujah. Fai mai la tato sin fa uma malosi. Pai uma malosi. Ai le malosi leo Elisaia. Ile muli mulinga ya Elia. Fia fa alua mai le nganga o Elia. La ne le pa umai. Le nganga pa ia o le atua. Praise the Lord. Aya. Wa mafaya ye Elisaia. Ona ia taina le vai. Pa ai iwa venga o le atua. Hallelujah. Tato wanga ikikala le na amata ma ye fenga malanga. Praise God. Na amata ikikala ata utala ya ikikala. Amata nga fo. Wasuia lo wolanga mai netu wa sa fa aluma ina ai tato. Sa avea tato tangata leanga. Sa pule le alio le lolangi ya tato. Ale taimi na tato li yua ai nei me leanga uma. E avea matangata fo. Lea irikala. Amata nga fo. Praise the Lord. Mai sa patle bi ia le atua. Tato wa bio le anga na faanga ina tato le alio le lolangi. Sa fa aluma luma ka ko le lolangi. Aya. Amatanga fo avea oe matangata e faa fo wina le olanga wa etalia Yesu Kristo e fai ma tato wali ma o tato falunga. Praise the Lord. Sabali ana anga ipeteli le mananga umile amata kuikikala watu ipeteli o peteli le na moya ya kopo ina wasola ese mai na uso wai esau tau mafai watu ipata na rama o inganga moya ai faile na miti. Waya ba ayale ape fa ayale wa ale ila e o le ilu ngai le wa ai mai fo a ngelu ale tua ama sa pati e bi ia ale tua. Praise God. Beteli le na ole mamalu ole atua. Hallelujah. Fa mamalu ina le mea o ya kopo o lo o ya ile time ole atua fa ai lo ya te ia me uma ai. Praise the Lord. Alatu ikikala tau no watu ipeteli oso watu Yeriko. Yeriko le tale no ai fena ngana po aya. O Yeriko ole vi inga ole atua. Mas a pati e vi ia le atua. Ai sa vi inga ole atua na soloia ai pa o Yeriko le fata tai fena ngana po. Ngale la a. Ai sip their mouths. Le se se ngana. Ngale muli am fata amilo aya. Ai inga go ole asolo na fitu. Fa afitu ona taamilo mailipu le ata ole bi inga ole atua ile ka wasa penga aya ngale alanga ile atua video ata mafa ya eo mato ulo fanene ya toe le atua male alio li pule ole langi male lalo langi ia vi ya oe le atua moni to atasi amen bi inga fa malosi ya tato to anga ave le bi inga ole atua. Praise the Lord. Ai ui oritana o inana fa yai ba ven le ata o le nganga pa ia ai se ha na papa tisoina le ali o Yesu Kristo ina ai pa pepe le lupe yona le ata o le nganga pa ia ama sa pati vi ia le tua. Praise the Lord. Fai umalosi fa umalosi ai mai asuia o avea matangata fo. Ona e lole ole mamalu ole atua a e peteli a e lole mamalu ole atua fa pena na fia fai le vi inga ma au taulanga ile atua ile taimi ma le taimi se ia fio ifo le nganga pa ia e fai le na ma penga ya te o ma fai ngo fie me uma e fa ai lo fo i va venga ole atua ya te o a wa ole nganga pa ia o tato fe so swani sili le. Praise the Lord. Fa uma malosi fai umalosi le nganga pa ia ole atua mai ai kirkala se ia o yortana avea o e matue fa manatu fo ile ne ya fiapi tango ia me umana a openga na mai le nganga pa ia ole atua e tau no wai la fai ngamalanga le fai umone le tau sanga mai ia yan worry pa ia te sema mai a kirkala pa ia yortana ete fai umanuia ai se ai o manuia o le atua ile tangata e matau ile atua ile tangata e faia le atua maona li maona faola a faale tonu tu inu ngata boy ai
Au ale pa uma ngofo ia. O loo iai lo wapanoa i le sātauru. Praise the Lord. O loo iai lo wapanoa i le sātauru. O loo whātali Yesu mo i tātou. Wai e tali o ia na ia whātawina i tātou lo na toto mamana. Ai se hai ke re koe whamaolalo hai. O hamai oile ne ia fiafi. O e sauni atu ea mo le whaiunga le nei tausanga. Whaiunga manuia. Ma e whauma manuia le nei tausanga. Tauna yanga lei mai le atua ile nei afia. Praise the Lord. Ia ka pamalo singa nei afia. Praise the Lord. Ia pei oe Elisaia. Muli le tangata e ola ino wanganga. Muli le tangata e famalosi ia te oe. Muli le tangata e famanuia ino wolanga ma o tato wolanga. Abu ke kau muli ka ngaka whinga le whango ai oe. Ia. Ma ia avea oe o stangata malosi. E vi ia Yesu lo tātou wali. Ma lo tātou whaau. Praise the Lord. Tama, ia fo ia tualo vi inga le nei afiafi. Tu mau le manuia ia te mātou mai laua fio le nei afiafi. Avea lau upo ma wha malosi ia i mātou tama. A mātou wanga atu le wha umango le nei tausanga. Ia mātou sapaya ma mātou wha wheloa ai le duafe. Lua sapu male ono. I manuia mai laua fio. Ina ia tele ma mawalunga i pea lou lava vi inga. Ona Yesu wa mato wole mavala awai. Amen. Ma amen. Praise the Lord. Ia tu watu ia fiu vi ia le atua. Ona Yesu. Amen. Ma amen. Ia kisi mana. What a girl. Abel Pati vi ia le atua. Eu kama ai tangata vai le Titanic o kama oifo o le teine le ma le kama le tutul tau mua ba ama io e feilo I ma fia hallelujah malo Abel Pati sole eu tata vi ia le Walu le nei aso moru le lo matua I tutonu o le a. Dali ngore so back and save up. Sorry. Oi nga ole. Ke ma. So ti ngana le ino ala lo ke mulu ia ma lo vi ia le. Abel Pati vi ia le tua. Wow. Praise God. Ya fa ile tua ila na upu tatu fa longo. Ai va talo fo nei vai ngale. Tau tatu nei au ole afiafi si o tatu ainga eu foi tatu tu e mo ese mana io ma le fa talo fatu fa to e sunga apostolo Abel Pati mo apostolo dai fi pe le uso ona ia vi ia le praise God fa talo fatu ini te o ple ma o sisi hallelujah fo mo nei afiafi e fa mo ia tu le tua ia to oi tatu fa longo le fi au le tua praise God. Hallelujah. Ile fi nama le safai ala wali eselmana ia vi ia le tua tatu falong kilikala peteli ia Rico Mayoritan vi ia le ali ole nganga faftai le ole wingol tatu ol kalame ole autu le ia fafitai le tua ile monolana u ona ole ole tua faftai le tua Tato te whaftai. Hallelujah. Whaongaina. Hallelujah. Praise God. O I tato ina o tato whaalongolongo ma le manino I le upo le atua. Praise God. O le upo le atua. Hallelujah. O lo ola. Tala na tuspa. I o lo ola le afionga le atua. O lo ngalue. E le ngata ina ola I tutonu ia te. O ola ia te. Au so se mea te ia I ola e ngalue. O le upula le atua e le whape. Na ole ola ai ngalue ele na ole upu male mutu ole tala lea Paulo ia kolonito hallelujah mo kolonito no ta upe fa on fa upe lua sul fa mai le Paulo ia kolonito hallelujah ele na ole upu male mutu ale malosi le sa wel ngalue la le te fia fa malosi tuai vi ia le atua ile upu le atua e tatou te whaftai ile atua ila na upu sa tatou reiloa. Hallelujah. A ua whaola mai le atua ia te tatou ina ua tatou whaalongo ile upu le atua.
A o ye Yesu ma Nikodemo na fasili ai Nikodemo le ai o Nikodemo le matau tia o le Yesu. Le matau tia o le tangata lea. A o la tonga tangata pito isili ia. Langa o ila to o eva ai le tu la fono malokea le afionga le atua. O ia o le frosaio. O le tu le al frosaio le loke mai ya kenes e o mai. Hallelujah, praise God. I tusi a Mose e umana ilu. A se mea e te iai. Te lole upuna lafo e tangata a whalongolongo ia Yesu. So le watautanga le tangata i le pule. Kasi ale mea mai ele pule. It's all from God. Ai ba ai me fai Yesu ma me ia tala no al nei tangata po feo so mai ele ba ai le a farisaio ma le autu si upu o toi ina o fai taulanga ma o si taulanga lako kele lo po fesa wele kanga o atu fo ila to o e mata mata va mai sole ua tautala i le pule ua tautala pe o tangata la ia i le pule ele leile atua ole upu ale atua ole upu liutino tangata ale atua vi ia le li te lo wa foa mai ele atua le pule le lo wainga this power and authority is given to you hallelujah pai mai tala afio ifo le nganga pa ia e maua o tou le mana e maua o tou le mana hallelujah hallelujah tatu tau tala e fai ai va venga fai o tou mamoli mau iutaia Jerusalema, Utaya, Samaria, e o lava i tulu inga o le langa. Hallelujah. Ele leile atua. Te ilo ala unga to fai ala unga apostolo ma vatula to por kala meilunga o le TV le. Ele nga o. Hallelujah. Ele na o le lofa tunoa. Ale falo mo mai America. E o i tulu inga o le langa. Australia, wherever around the world that the rich, hallelujah, ile upu ale atua. E tau nuku le fionga pa ia ale atua. Moli mau Jerusalem lo lava tangata, moli mau ia mo ioe. Hello? For mai Yesu ia Simona e mana o Satan ia lulu ia te utou e pe o saitu. Hallelujah, o te mana o. Au te whatonga ia te oe ne ima vae lo whatotu. A o oe pe ali ua oe ka i levanga o pe ke luma Yesu ale u whaia Yesu. A o oe pe ali ua oe. Wa eli ua. Hello? Oli ua mai oe. Pau ale me te li ua. Ole upu ale atua. Ole upu ale atua. Male pai mai o le anganga pai. Al melen fa Yesu ya. Ai fia fa ola i. Ai fia lole ola fa ba. Tu fana. Fana wi le vai malenganga le upole atua o le vai. O le vai. O le vai. E te inu ai, e te fa malu ai. Malenganga pa ia na te tola ulau. Hallelujah. Wale ai atu Yesu. Hallelujah. Praise God. Wa fio Yesu le langi. Aya wa au mai lo tato matu pala ole nganga pa ia le ngala mo pa ia le so ia le tato te ole ata le na faali mai ile fea ngai tuai le ata ia Elisaia ma Eli hallelujah amata malosi faai u malosi hallelujah ole loto fa tai ile tu ona lana upu e mafai tatala ya te oe tatala ya te au e fa be feo na amata malosi mafai u malosi it's inside the word of God amen ole vala au ngor ka mai ki kila el sai ta ofi mai makau kia oka se kele e a onga kuspaia ole o so ole o profeta ia peteri e iai Jericho, e iai fo i Kirikala, e iai fo i pai tono i Oritana, so o le au profeta. Hallelujah, o le aso o le au profeta, o le au kuspaia. Hello? Kango e lui oe, brothers and sisters. Hallelujah, tango e lui oe, o le menga lui e fo i hau mo kirikilo e. Ai fa mai le tanga le atua Elia. Sau e alu le ala i tamase. Nga e alu le whaau ule ka ngaka i ngoa ia asai ia
asa e fai matupu. Hallelujah. Ito tono Suria. Fa'au eu e fai matupu Israel. Fa'au Elisaya. Alo. Fa'au Elisaya e sui ai oe. Elijah, change me. Ole sa o kang iso ole au profeta o kang kangaka laia o onga o kang kangaka kekele fa o longa a solmo e kamala o fo imai la kamala solmo o fo imai o ia katina alo i ia le tu ala ko inga la ma e ole fa la musinga la io ele mai o fo imai io ele fa longa ele fa longa io Bawala fai longa le fa alua mai lo wanganga ia tea. Ora pati e vi ele tu. Ye fa pe ka walu. Hallelujah. Praise God. Lui oi fa manuanga le tu o tato iai. O tato tufi tau faul te o tato iai nei. Ora palasi mai o le nganga. Ora fa mai alu e fa au Elisaya. Ai. Fa o fa fe sei. Ai o kan ka o onga. Ai fa'au ulea la ukama le le povi alu e faia na ngaruenga ia e alu ikua o povi ia le tato te ia vai temel fra povi halo a vese mai poia sapakuka a pele ai ni povi le fale povi haleluia wa ba le mera e tua ia le sai a res e se fulu o povi o luma ma ne pe se me e fa yo ma ki ure lo ia leo ami ai una pisi no kau fe kule mai kai ko i mata alo e sauna pala i mata o tangata alo abre pati e bi ia le tua ia le fo ilala e fa pia sele pele ma fa ele ai o mete mala mai ngamuleanga aya never fail amata malosi na ngama fai lale o vala au ia le tua alu e ave Elisaya Aisha, si la fia ele atua la ngaluenga ma tato ngaluenga. Amen. O aka ngaluenga te fai mamuleanga. Yo ka fai anga ma koi. Aya, na ole atua sila ilo loto. Ma bue pa fa maongi. Ba wale ka fa maongi le kami e suia replacing Elia. Alu Elia, alu Elisaya. La tua malato io era quella o che io sei ma te io sei fa o mai o fui aqui dai so ka fica os can amen o in lo alta ngatala o ia le amai ai hallelujah le muli man tamalo le e alu e au te lo au na ngale te ia ni tau sanga ato fai ngau au povi Wai o felme saka o Yesu ta oto I vao ai mangu povi akwa pasia ele povi pasia I o sauna mangongi o povi alo e kuku mai ngai makoi aya e kokuri lunga o mesia povi halo aya ele ia besea pawale to tulia bane la to me halafa halo que lo o fale povi sabia suema que lo o fale povi mangongi le ama que lo o fale povi fai fe ame kuaku haleluya o le fale povi le olanga o le fale na sabia sueta tau ona fana uma no fotupo Yesu ele alo ese Yesu o kalma farkal mangu ele fa fe fa ngai le tuanga melonga alo I aya nang ole fale le ngai oi e pe ole mangongi ole povi lo mangongi e pe ole mangongi ole povi lo mangongi haleluya kako mangongi aya ele I ano esen fao na sau ai fa nau ya te oi fa nau lo fale manuleanga fale tonu o oi le tanga sala e tau no le afionga le atua o tele sau mo e ami o tonu na o sau mo e ang sala ia le famatala e tin hasen mana ia mai le au nanga
ke iloa e fia va ai oi lau foi fe au oi la foi fe au amen e fia va ai fo e foi fe au ai ala ki a kongo e ale au nanga la wa ole ko lu la wa le ke lo a leo wa elia ta mo e o foi le fia va ai e lo tolea po le ala nga o mama ya teia fia mata aya e ora ai le mafofau le ka ora tanga lui o ka ko nga lui pakale kui ya o se upu fa ala fa tani ai la alo ma dan so wan wi la no na ole tu ai fa lo mo le elia o ia vela ako o ia foi eu se vai pe o so fa ai o ngi kanga ka le au fe profesio fe ia ka ka no muri muri o ka mo a le mena le fia va ai elia e alo mo te ke ro ha mai lo to na lu nga le o ama yo ka ko lo ka ko ona di ia le tu aleluia no fa fi au ia tilo fo lo tai tai tilo amen ia ke yo so mai le apostol ska Halo, ia le tu eleva pes tato te selu peta. Ai te ia na o so ma lu ngar tangata. Ngalu abel patrimon apostol. Ngalu nga fa paleina aisha la sisila fo fonga o le atu. O kusa aso tele. Male aso etas tau sanga ya fe male aso etas. Ilu mo le atu. Amen abel patri ia le atu. Dale wa pakala kui o ma ko mai o ga le ma fa ino to o sa mo ke muli o ha o le so o ha o le o nga a fa fe au le fa a so ke mo fo nge o la me ke mo nge le fale nga mai nge al o lo so fu le atua o lo eso fu e ke a te le tu ua oi vai a elia amen ava iar ka ko wo oi peten tamasani amen haleluya ole nganga le tas ole mana onga po fele me feila haleluya no amata malosi hangoi pele malosi haleluya ai tato te malosi onole upo le atua ole vai so le me ala savali vale o me tate ora fatale tu peteli o te halu yeriko amen le tilo po fel temi hallelujah ema soe ele winga aya a ole la ngona le ortangata le ngana ola ma tautua ke lo tavita hallelujah praise god o se auna le tua eva aya isos vai fe awe baba aya isos etasi il vala winga o tavita praise god e vala au tavita fa au o ka mai kiki ala le ko mai u il fa uma mai le fa uma la le to ya lu yuta ele uma lo fa fi awa angol fonga fa fi pe makai ia ngai va lo le kai wole ya lu ka mama wole ya lu ka ka penga me ale ai wa pakai halo ma le pele o ingu ava fai la unga ai kusi la unga ai sikangaka iska mai makai wa ye a fa yo e ka penga ke makai ye ke wa maua oile i wanga me fa pe i Samoa bi ia le tua nga makai ya loke le makai ai le lo fa mama amen tabita lale fa te ka ina tabita lale wa ko fo ya ko ale tupu le yo na uso ale tupu ai vai la ko o so i ka ma moi fa ta ia to le ola au no le tangata au nanga tangata sisila le tu ia lu tato falongo o yoritana amen e fe awa le tua le nei tu aso le wo o yoritana ia o ito no ale mo rova era tala no hale lo tala ingol fe awa le tua
Male Elia le wafio atal noa inei hallelujah inei vai ngai tolu kena mui tina hallelujah amatanga fou hallelujah ole fale ole atua tautala I peteli ole fale ole atua pe mai a ko me kamanoa o Yakopo ole fale ole atua ole mene ole mamau wa va ai ya Yakopo tolu e pe ona ya Jericho le inga tato kako falo ko mo ko ale wa pa mai lo matua le inga raise tangata yola le inga hallelujah tangata fa manuyanga ke lo le inga ki kuria ile nganga le ke lo la ke mongi a swafo Yesu out le inga na le kai me ke vivi ai tete mu satan so se ve ai le inga hallelujah le fale o le tua hallelujah o amisa o amai o ame uma o tono lo vai ngolo solo kofi no fane lunga abele vi inga ole ma ale vi inga pen fe atul pona po hallelujah ai manao wo yele ole ale tawa fa sanga mai ato e sawe abele vi inga ile tu sawe tu e taulo tau sawe tu e taulo tau ai sawe fa fo ile vi inga fa pale ile tu ile vi inga se ilo lau mai hallelujah le anga le leyo le langi se fa manuia ya te o fa manuia so se ta se abre parte vi ia le tu ata utala inenu e fa se mana ya ta utala inenu e fa e se mana e pe e ata to iPhone fe nga tu ai e fa evangelia moli ma uma ile tala ya Yesu Matayo Mareko Luka hallelujah e tala noa ile tu fa le tino keriso ai o ia Ioane e tala noa I le tu falenga le vai tafe o yoritana na o lo yoritana hallelujah le sabalinga fa mai so le ai ke muri vai tamano o wala kamalo o fu se amaka o fu ka fu ngai do ko ia mai o fu te le kamalo o fa wakakala olata pelo fai atu pelo tatu fa longo fa maros oka o fainga mani poame soli falia va vengo le pa allo ele va pegar calo ngamaka hallelujah aku arhamba lo mande Elia ile lagi I got it. Oh look what the Lord has done. Oh look what the Lord has done. He heals my body. He touched my mind. He saved me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Baile kalingale. I've got it. Woo! I've got it. I've got it. Talking by the power of the Holy Ghost. I can't explain, but I've got it. Woo! Yeah, I will pass you the tour. Oh, how many I got? Boy, you have got something. Hallelujah. Something wrong or something good. Lele wo wal tamalo le ofu mo ba ai sali. Mata ke lo maka o kanga kala ki dilo ya ke wa talia le ni. Ila usaba linga na o maya. Ana mo ko ta tua wa ema sani tinga. Wa ema sani aona. Wa ema sani so se. Hallelujah. Faila
e te talia Yesu amata nina au ona. Amata nina au ona. Tato whaalongo le amatanga o sauninga ni whapehai tai. O le sauninga. O oe nā le toa marosi. E la kua le angelu e pala aile me la fai. E la tu le angelu tau ia kiti ona. O lais soli seito. O lais sasa seito. A le me la sasa ile seito. E sasa ile me soli ile vine. Hello? That is what the Bible says. What the Bible thinks. O le me soli ile vine. Hello? Ele o lalo I. E totonu o lai. Soli ele vini. Lai ele vini. Ai ane fa kwa lo sam sai ko. E sa sai no mana maki. Allo? O le waina soli la I. Ale o so kwa, o sa sai ko la pa mai e sa para ai a ko la ngongong. O le me sa sai ele vini so ele, sa sai ele. E tatanga ni mo se ema. O se va foi. A sasa e fa tau. E lele sabidi lele sei la usaito lele sei la tutti usaito alleluia ale fefeo tamalo yai fefeo tama o kitiona ni miti an lelu abe la fila lui o solo la fila lui ai sa angel ba e kamalo au me fai o ese mikia o me na fai se ne kau sasa ia me o i wai loa le o tangata au au na pa mai le angin e ke ka kuna kwa le la fa kia oe you are a mighty man of God o oe o le toa malosi you are a great hero e ke alu e sa foi o ke sa foi me o oe na le toa malosi haleluya le le ya toa malosi ana. Praise God. Amen. O ai tu ai atala lai fai mai tangata ya toi. Ala ngala ele malo se lo i no e tangata. Ele o no e status. Na o le tu ai sila i lo roto. Lau au nanga le tau i palasi foi o lunga palasi mai ya tau. O mea le tu ai. Fa ula oi fa pale oi fa oi. E atili ai na e vivi i le atua. Au to tono tinga, to tono fingata. Lele watu matamalo esi. Lai maka mai elo aku. Iya. Wa e fila, wa ko to ma na wa ma ule ba o ya e. So ta ile ba ya. Wa ngalu de yang kap. Yo awane ga bena me fail ai no fato tu awane fa lo le u vai no morta ngata le ma ya yo so ma ya iku la fa ko oi le ku mai ko inga la ma vai na ese yo ke ia wo fe ka mai amen fa mai vai fe oi ngata o le tua fa malo ta sa alvese sa yo tua le lofia o vasatani alvese vai polícia na galera vai pegar pegaram uma ka fifi ai vai malusi ka vai uma ko ia lá só vamos ser vai o lisi o câmera vai ficar a câmera vai cucuila o yo ko ina vai cucuila le yo ia que ina alô ele leile atua que ia o fifi amém. Pero que vai lá só vai ir camalo Bruce wow le haru le vai wow ai camalo agora wa ke ele vai põe no camakari ha porque falou muito haru le vai tu o sabali camalo le vai the first miracle done by Elisha in his life. Le ulwai va venga na faya le langa o tamalo Elia Elisha. Ilana au nanga le wa palasi mai. Fai mai a faya ele atua.
Ia whaia mo oe. Le mea ua e tangi mai. Amen. Praise God. Watu whamai a tatu. De watu whamai le upo le tua tātou te whaafu. Tai ai pēr. Tātou se ia o mai. A mata malosi. Whaiu malosi. Hallelujah. Lele wale se elia. Aya. Lele watu tamata. Ile manu manu. Le whape multina pero le upuna. Watu tina. Hallelujah. Tau Yesu Keristo. O le atau Yesu Keristo. Lele wafio atu Yesu ila. Hallelujah. Fumai yoto manuia. Hallelujah. Lele wa palasi for the ole atau le nganga pa ia wawu. Hallelujah. It's up to you all the time you tato. Hallelujah. Tato te talia. Le fia mai o le nganga pa ia fumai tu sia yo ade yoto talia le nganga pa ia. Amen. Good kabalo Peter. So hallelujah. Kai ele yaf. Kai ele yaf. Le mera saba ye mose oi. Le la autarata. Na. Le ator sa ta o keris. Na sa fe me ye yaf ile. Hallelujah. Le afile bota ko no popo nga. O ti nga o keris so yu nga. O ata mu. Le mera na ba ye mose yaf ile. Yaf ile na sa mose ma mose. Tira ya ele a ole acta ole tu o faali ba ya ke lo nga ele a ka ko fa lo nga ele a nga le a fi ba yo a mata ba ya mose. Hallelujah. A fa mal tai tai ya nei e tu watu e kitiona. Hallelujah na me nu le papa. Hallelujah sina mai le pani sina mai le social there a tu watu ya ele angelu le toto aba wow. Hallelujah. Aba tu al wa ele a fi. So le la fa te lo ta pena le tu e tu ya te o le afi. Hallelujah. Ta pena le tu au mai le afi ya tu sabali ai. O atai bi uma ta tong te sabali ai. Hallelujah. Ye le afi o le nganga pa ia. Le lo pa la se ba ta tala tangata. Fa mai mata u po fa ko tu sia albenga o apostolo. Alona fa u po sumartolo. Fa mai wa ma ai la to o tangata le a o ina. Male valea. Esa la to va ai o feo i ma Yesu Keristo. Hallelujah. La uma orta malo to va fe. La uma fa no Petero lima fe. Sabali Petero al talo. Al watu ta watu tangatu to ale na mai. Na le sil be la fai. Le se me alofa. Ai na sua foi Yesu. Bomu mule afio le nganga paia. Hallelujah. Ai pele afio le nganga pa ia ya te tato. Hallelujah. Le Elisaya lale na sau malosi o le tautua. Lele wa fai mai le awa nanga. Hallelujah. Awale atua malona fida ngau. Hallelujah. E o mai le oti. Paule o tangata na oti. O le tala lau tus pa ia no tau sobretoru o tusia lua al tupu. Na oti Elisaya. Ala tu tangata kong a oti le sawi kong yer kan ka ko ku mai. Tongi to tono ko ngaivi. Hallelujah. La ya ile ola. La ya ile ola. Ini mama ngoe. Fa longo mai ile afio ngale atu. Hallelujah. There is life. There is resurrection power in those bones. Ele atu. Be here. Praise God. A lot of five title proclaim le mo tatou. Hallelujah na kuai ai afa mai amata malosi fa ai umalosi tal talatu hallelujah lo ai na ye fita por kalame tau sanga atoa hallelujah na vai ai wa faia ele atua me sili mo o mai tatu fa ai umalosi tau sanga hallelujah mato mai asias me mato mo mo sia no sumat pula o ngama na on mau atu ai mama pasise mala ke friendly ya mate o mai a le o mama yo le fo wa tili yo no tamas hallelujah te fiu fatal tali le fatu kalo le fa pai ma ko le fo ka kalo o le mea fai sa mo so fai nei
o ka whakarikari wake, ape, o fia whainga po kalama sango. Langa lewa unei le mei, le global kingdom. Ele ta tauno tu e whai atua i se telefoni le, o le ta tauno waru le ofisa. Ia e whai hei po kalama. Ta nofo. Alwana e ta o tu te sau i te whaalawala, o lai pisi le whai fi au, e po tangi le whai fi au, o wio, apena i o I ia le ali, ia, ave pate vi ia le atua. Praise God. Na awapolo kalame umala nei tau sanga, tato wanga I mai ai. Vi ia le atua le supo kalame foi, hallelujah na fuafuaina nei po kalame ha. Vi ia le atua, kero kolo, ape ngā umana makuro. Pea matangal mangaluenga, o ngalbenga le atua ia maua. Hallelujah. Na mai ele atua whaalinga ia maua. Ero la ia. Ora kai me faka ka ile le kakala kamale. Wa makanga ngale a o mali meske a le faku. Ai sauta ngata mala na piano foi mai te lo oi. Avatu piano foi lo. Ale se lo ka wa mala te fai ka se ku ile. Mala ba. Kasi ale ko ke lo yo ma ke ma ba wala. Ai ola umayang anga kakaka. Amen. Kaanga mai ai alo a o fanga wa ko fai yanga ko ile ti nga o ma te mo lo ala o pa o me ki ha e fa lo mai parti mai pe wa ke le no le ah ke fa tu ba sau de kuli a ala wali ia yo wa mo ko lo ta a to ko ma ko ka se le man ai o ta malo si fai umalos vi ia le o mo mai male le poko ala kamale ka male mea le e background mai me a halu le io e poto hasta mai io fatamala ia le ia reiva fatamala ia le atua ai esele mana ia e lo po e lo se me na papia o mai na le fa e sa wa no wi loa e ye me fa ma ia o le ko ba fa ko ele ai la se mea pero foi atu e fala au mai foi au e fala au mai le ofana fa mo le a foi atu ya fiu e ma tu te ma so sa e o foi atu lo e fa kwa yo ko so se fai au ha fala au mai fala au sa o mai al fai fia e si me la fala au ko au ko a fala au ko yo ko wo le la au mai mo ko wo ko ki fa ma lo sem ko wo lo ko a o la ele lo ko preto ke no la ele lo to felek amen la ele lo kui oi o hanga stama fa nei mai o peo vi ia le atua le se me la wa lo foi ni silo o la ia makuro e ala ga aro silo ia ni la bona lo fia fa ali mo lo fia fa ali ku fa fingo nga e ka le sia ala fa ia fa finga ka ko wa lo fa tu no abre parte vi ia le atua vi ia la le praise ka pero foi atua le atali na il fanau ka wa fi au ma le hai o le ai tato por kalame ia pe ona tato e vi ia le a mata malos e la hielo fa pe o le o le fa por kalame le tato te ganue tato sisiva tato pe pese la mal me fatto no tato wele to ia ola se sianga o anga mai ia ola se sianga a mata malos ia ia wa fa i un tau sanga manisi tau sanga e tele au mai ele tu so i fomo le ola o tato ngalu ngale atua abre pate ia le tato tula ina tato tula il nei afia God is good all the time se au le atua il nei afia o wina i fole nganga pa ia pe ona iai o to mai hallelujah mai le langi ate ia tula i pe te wai ba ia pe ke ru ka ka vale ma vai ele ia se be ina wo fa tumu ele nganga pai ina wo fa man wia ia ile nganga pai hallelujah o tui va ben ma ole to wo fa va ben fa penalo so i fumo lo langa hallelujah fa penalo so i fumo ka tu peno ta wa tu na ma wa man ma fa na ka ka ro ma ko amen de la mal fa lingo wa mai le tu ati le fa le o ta vinta na po akale o lo vi ele praise God hey ya tu hallelujah
Alua lea o ngā fe mai. Alua lea ai pulu sau a fe mai ai ioi. La vatu bese wasiva. Ia e whaaftai whapenala ngā lea tua. Praise God. Hallelujah. E ole mana onga o lea tua. Ia tātou whangotaina nganga mo le mālo lea tua. Ia ele lei lea tua. Ia au ia se mana onga ia te oi. Whamunubia o ele tua nei a pa ile tua e te iloa o ele whatau waa o ile. E whatau waa o ilau wa aimale ba ai ngāre tangata a o oi luma o le sila whanga lea tua. O oi o le auroa lea tua. Praise God. I teimi uma leanga o loo ma lele heili i ngā lea tua. Whatatau tinonga i le upo lea tua sa tātou whaalongo ia. Bi ia le li. Bi ia oilo mātou ta mā. Tātou whai whatasi maili nei. Te talo o le talo a oe, o le talo le hau, tātou iai le nganga, o le talo le whai as tangata, o le nganga pa ia o lo mai se whi au mo i tātou ta talo ai, o le tau tinonga i tātou uma o i lalo kowa e whaolaina, po le hatulanga, po le malosi, pe vai, o le talo fo i le are whai whi au, e anga sala le whai whi au. Pāwhtaita mai i lau upu le nei a whiawhi, Mato wa ai mawheinu. Mato langona lo matangofi. Mato whaalongohina le loto whaaftai. Whaamanu lo suafa e whaababau. Tali tonu i o mato loto. Oi mato o tangata angasala. Mato te whaia ili na tau tinonga nei a whiawhi. Oi mato o tangata whaale tonu. Angalele mai lau whanau. Na lue mai le mana o le anganga pa ia. Whalau tele lau upu ia te i mātou. Au wāle mātou sāwalinga i le whai unga o le tausanga. Mātou te mo mia oi te mi unga. Mātou te mo mia oi te mi unga. Mātou te mo mia oi aso taitas. Ina ia maua lunga lau vi inga. I mea uma mātou te whaia. Mātou te alolofa i a te oele atua. Awana e mua i alofa mai i a te i mātou. Ona o Yesu. Ta mā whamanuia le kalesia. Whamanuia lau whanau. Mā namatu oi se manawa angafo. Pai atu i se pai fo. Talo mo le tina lea. Talo mo le tamalea. Hallelujah. Whamanuia i le whalongo a lau whanau. Whamanuia o una whamanuia le kalesia i le nei a whio. O le atua o e mali e ai o mātou mana. Ia i le pa i lau a whio. Ia i lo wangala lei. I umea uma i lo wi inga whaaftai mo le nei a whio e tu ina mai mo i mātou. Talo ais tangato i se mai whamalolo. Ina ua whaalongo i lau upu. Whamalolo ina ua whaalongo i lau silverfonga. Whamalolo o Yeoma Rafa e leo liu o ana nafi o le nei aso o le whaava. Whamalolo le tino le mawhau a toa male anganga. Ona o Yesu. O tali pea mo se ia. Watu tatou usawaunga. O te Whoa, we Lord. No worry, yeah. Le ale me le te nau ai. Le ase meo e fia maua. Tu
tu atu lo loto ia tamale nei po. Fai wai fili se amatanga fou. O lo ta pena le tua e wha malu ia te oe. O lo ta tala e le tua lo loto mo lo nganga e tapo i atu ia te ia. Tala vou, what is that you desire? Who are you following? Are you following Jesus Christ? Le ase meo e manao ai. Le ase meo lo e sa ili ai e kalesia. E manao iai e te maua. E manao iai e te maua. Whaatua tua i le atua e tusa. O lau whaafofonga i le upo le atua le neipo. Talia ma le loto whaafetai. Lana fionga mo oe. Tato whaapei o tangata o le tua whaalua mai. E whaunga. E nganga o le tua. E amata malosi ai. E lua afe e lua sifulu maleono. Tamale ne ia fiafi. Anga le lei lau e kalesia. Whamanuia i au tangata. Suoto sinaina le atua e lau lava nganga paia. E tusa lo lato whalongo le li. E o lato talia le atua le neipo. E mato wo le atua ma le alanga o le manu malo. Satani wa te mu. Le fili wa sola le neipo. Awa mato wo mai le atua mato whalongo. Mato wo mai le atua malenga tete. Mato wo mai le atua malenga wai. Mato wo mai le atua male mautinoa. Ya matau sauni le tau sanga. O sa fai le lua afe lua spul maleono. Matau fai umalosi. Matau fa malosi. Matau te a mata malosi tau sanga fouta ma. After I tell it a mal nei po alofangia le tua. Matau por kalame le neiva yaso. Taita yatu le tua le soifua ma le ola o lau whanau. Maua se malolonga le leile nei a fiafi. Sili le tua lau wha malolonga. Lau au auna tina. Au auna tamā le tua na wala mai ai lau fina ngalo mo i matou. Wha fau pe le tua. Lau wha malolonga. Natu malangona le leile tua. Awale li ia le fola ina o lau tuspa ia. O lau fina ngalo mo i matou. Alofangia le tua na o matou matutua. Tamam tina mai se matou uma leli e. Whawhetai lau whasaulotonga ia te matou le neipo. Tu mau atu ia te oe le tua le vi inga. Nei maso uma yo oe le whawawau. Alalanga whatasi whanau le tua. Amene. Amene. Ia whatalofa le se lima yo au tafa. Whai ai ia sauni lau taulanga. Ia fai se mea le lei mo le tua le nei po. Ta mai stato pese. Uma lai fata lofa lima na. Ia ona. Su mai le mai lau taulanga le lea fiafi. Leo le taulanga. Leo le nao le pomi. Leo te tele wao meo fa. Au le usitai. Ma le falongo e te fia iai. Te whaofo e oe. Ole nei le tua le tangata. Te sila ia. Ole o
Tātou te whaofo ea oe le tua i sea. O na o le mātou taulanga. Te whaofo ea oe. Oe le tua. Mātou te whaktai a te oe le pō. Wai le aise tu samoe. Tai ta mai la upu le api api. Sing it one more time. Te whaofo ea oe le tua. Watulana wauna. Wa whapai aina o tātou taulanga. Ia ma pai o tātou sauninga le pia. See one more time. Tangata wanga tete, mata, mana ana yo afio. Tauli maina na tini ita maa, wai, wala foin na lo ikalisi ya nefio. Tupena maua mai le malosi mai le ofi, matu toya batu. So soani le ngwarbenga, talo tamaa. Ia pe naona e whamanuia ai na te tasi. Tā whale te tasi au e kare sia I mātou umala. Lātou na lafo lātou I manu tonu meita. Whamanuia lātou ngaluenga se tia tūlanga se tia tau. Whamanuia I bisinisi o ati na tomu whaina. So se au walolo moa mai nise. Whamanuia ai na te tasi. Alo ta mai whaperan whapaia ni taulanga. O mātou o fui nātou. Mala matu sauri matu chape le fiafu ele umale matu nganga fia fafta ono lo fiompa ono le famaoni o folfola famaoni o fionga ya te matu talo te mafa manuia mai le matu mafutanga manuia la o ona fe benelia mal o perso fo maloloina o wa faiva machiche Kia ngai ai mo oe malomar. Aga lei foi lo o ne Brit. Al fatua ma e kalesia. Mato uma nei le fia fita ma. Fa amanuia mai ati mato uma lava. Ele ngata le tino. Ai siri la le nganga ta ma. Ia mato fa wina le nei tausanga. Ile malos. Ia iku mato faiva le nei tausanga. Ia vi e ta ma. Sa wina I mato uma lava le malos angolo toto. So we know matu tabali, stemi matu taliwati aina, ui tola wapi o angelu lungi ati matu. Whamanuia for Tamal Praise and Worship Team, lo ona, mai lato umana valo ngalua Praise and Worship Team, maua tama,
Papenana falu chile ina me alofa matalen. Ya ishi. Manuia ya te la to umala wo mai mo mai mo pe tfaila. Ya tama pa ya toile manoro ngapa. Chu mau ya toile vi ingol fa manugol fa ne tanga tama. Au fa yanga mo lo fa chu no aua ne mabaile me ya te macho. Abe se no macho lo chovanga ta. Te ine macho lo nga pa ya vi yo te mai fa bau. Fa lava and all God's people shout. Amen. Avele so patse via ile tua. Praise the Lord. Time.